tazwara, ad k-d-iniɣ a Murad, k-ibarek Rebbi i leɛraḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍeḍ akkagi, i tnubga-agi i ɣ-d-tefkiḍ. Akka, ilaq ad yili yiwen am kečč d yiwen am nekk. Ilaq ad yili yiwen yettɛaraḍen, u d yiwen i tent-id-yeqqaren. Akka. Nekkini, Akli, ad d-smektiɣ isem-iw Akli Ǧebra, n Idisinan n At Jennad. Uriɣ azal n rebɛa yidlisen. Nekkini xeddmeɣ kan ayen yeɛnan asnulfu n yinzan, d asnulfu, mačči d ajmaɛ i ttajmaɛeɣ, d asnulfu n yinzan. Les pensées, am akken i ketbeɣ diɣen s trumit, c'est des pensées, c'est des pensées de sagesse, ketbeɣ diɣen s trumit, u xedmen-as même tasuqilt ula s taɛrabt. Uriɣ amezwaru, Inzan s lmizan, deg-s azal n, ahat n 500 neɣ 600 inzan akkenni. Umbeɛd, ruḥeɣ diɣen ar wagi, wagi nebɣa ad nprezenti akka ass-agi nekk akked Murad, Inzan n tudert yefsan, axaṭer fkiɣ-as isem-agi, axaṭer lukan i ntabaɛ inzan, i d-qqaren lejdud-nneɣ inzan, ayen i ntabaɛ akk amek i llan, amek i ttwaṣfen, ulac win ara iḥeqren yiwen, ulac win yetɛeddin ɣef wayeḍ, ulac win ara ikecmen deg wayla n wayeḍ, ulac lḥerma ara yeffɣen, ulac, dagi i yellan. Donc, nekkini daymi i xtareɣ ad ketbeɣ ɣef yinzan-agi. Am wakken akk wiyaḍ, kul yiwen d acu, wa yekteb-d ɣef la biographie-ines, wa yekteb-d des romans policiers, wa yekteb-d la fiction. Nekkni, lmuhim, nekkni nexdem-d ayagi d-nniɣ akka d inzan. Ad ɛerḍeɣ gar udlis-agi yellan akka gar ifassen-iw, ad ɛerḍeɣ ad d-fkeɣ kra isental deg-s, axaṭer d isental i yellan deg-s, umbeɛd isental-nni ndéveloppe-iten. Wagi tura, par exemple, wagi amenzu, asentel amezwaru, Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, qqareɣ-as, Ṛebbi yefka-d lɣit, yezwar-aɣ uqjun i lɣit. Sidi Ṛebbi yettak-d lɣit-ines, yettak-d ayen i d-yefka akk ɣer ddunit, d ayen icebḥen, d ayen, ula d ayen ur d-yefki ara, acki ur s-t-id-yefki ara i lɛebd, ur t-yettɣiḍ ara lḥal. Sidi Ṛebbi ur d-nefki ara, tɛedda. Iwɛer lḥal, ma Sidi Ṛebbi yefka-d, amdan ad k-t-yekkes. Ama di kullec, ama di ssɛaya, ama di tmeqqranit, ama deg wayen iḍen, mi yefka-d Ṛebbi lḥaǧa, amdan ad k-t-yekkes, dinna yettwaḍ mliḥ, mliḥ lḥal, daymi i ssawḍeɣ xedmeɣ-d wagi akka. Ṛebbi yefka-d lɣit, yezwar-aɣ uqjun i lɣit. Wis sin, deg wagi toujours, ad d-nini, win yennan afus i yefka, i lḥebb ansa d-yekka. Aṭas i tikwal kan flan yefka-d, iṣeddeq-d, iɛawen-d, ntettu belli aɛawen-nni i d-iɛawen akken i wemdan, d ayen yelhan, évidemment, iɛawen-d, ntettu belli ansi s-d-yekka lxir-nni. Lxir-nni yekka-as-d sɣur Ṛebbi. Amer ur s-d-yefka ara Sidi Ṛebbi lxir-nni, ur yezmir ad iɛawen yis. Daymi nekkni nḥemmel toujours neqqar-d axir lɛebd mi yefka-yas-id wala mi yekkes-as. Sidi Ṛebbi mi yefka-d i yiwen, winna, am akken iceyyeɛ-it-id kan, c'est une mission à accomplir. Lḥaǧa-nni, yefka-as-tt-id Sidi Ṛebbi i wakken ad tt-yefk i wayeḍ. Yefka-as-tt-id Sidi Ṛebbi, yiwen yeffeɣ-d d ṭṭbib i wakken ad idawi, yiwen yeffeɣ-d d amaṣwat i wakken ad yebnu, yiwen yeffeɣ-d d acufer i wakken ad yawi lɣaci. Kul yiwen, donc, ayen i d-yefka, ayen i d-yefka lɛebd, ur ttett ara belli Sidi Ṛebbi i t-id-yefkan qbel, uqbel ad k-t-id-yefk lɛebd-nni. Wis tlata, ad kkseɣ nekkni, nekkni nettɛelli tuzzar, Ṛebbi yezzazdeg inurar. Zik ma necfa-d amek i sserwaten medden, mačči am tura llant les moissonneuses batteuses-agi n zik-nni, amek i sserwaten medden, ad tt-srewten, ad tt-id-jemɛen, ad tt-id-awin ar unnar, deg unnar-nni, umbeɛd irgazen ad ḍewren ama s yezgaren, ama s iɛudiwen, i wakken nneɛma-nni ad tt-sefsusin. Imi, bon, mi tewweḍ l'étape-nni ɣef i d-hedreɣ dagi nekkini, d acu, ma ttzizdgen akken, ma ttzizdgen, ilaq irgazen ad ttɛellin tuzzar, ad s-d-qqaren d asawen, imeɛna Sidi Ṛebbi di lmumu-nni, mu d-yefki ara abeḥri ara yezzizdgen, ara yawin takka-nni, ad tt-issebɛed, lḥebb-nni ad d-yeqqim di lqaɛa, am wakken-nni ur texdimeḍ ara. Ṣafi, kra n wayen yexdem lɛebd, ma yella ulac Sidi Ṛebbi ar tama-s, ulac, ur t-iɛawen ara Sidi Ṛebbi s lḥaǧa-ines, ur yezmir ara ad iḥerrek. Voilà, wagi d asentel amezwaru. Ad d-fkeɣ wagi diɣen asentel nniḍen, lbaṭel. Nniɣ-d ɣef bu yiɣes isusen i ttɛebbin wid messusen. Malheureusement, akka ad d-iniɣ, win yettwaḥeqren, toujours fell-as i rennun lemdek-nni, toujours fell-as i ttɛebbin, xaṭer ahat ur yezmir ara ad d-yerr, ahat d win iḥeqren i wakken ad yawi lḥaǧa-nni. Ula deg wawal nufa-t-id, seqsan yiwen ubrid Ccix Muḥend Ulḥusin, nnan-as: amek i tferruḍ timsal? Amek i tferruḍ timsal mi ara llint akkagi temsal di tuddar, di leɛruc et tout? Yenna-yas: yeshel. Yenna-yas: ma ufiɣ-d yiwen yewɛer mliḥ, d yiwen yeshel, mxalafen, ad kkseɣ ciṭuḥ i win akkenni iweɛren akkenni, ad s-d-rnuɣ ciṭuḥ i win akkenni iweɛren akkenni, ad s-d-kkseɣ i win akkenni isehlen akkenni. I win isehlen, ad s-d-yekkes ciṭuḥ i wakken ad iqenneɛ win, axaṭer win iɛuṣan, iɛuṣan, ur iṛebbi ara, ayen i s-tefkiḍ drus. Donc, ad s-d-tekkseḍ i win akkenni ur nesɛi ara ciṭuḥ, ad s-ternuḍ i win yesɛan, i wakken ad tessemsawiḍ taluft, i wakken ad tɛeddiḍ. Dagi i yessawḍen xedmeɣ-d wagi. Nniɣ-d diɣen dagi diɣen wayeḍ, win yuɣen taderɣalt ttɣunfun di tejmaɛt. Xeẓẓer tura, win yuɣen taderɣalt meskin, acu lḥal i t-yessawḍen i wakken yuɣ taderɣalt-nni, ad rnun lɣaci ad t-ttɣunfun di tejmaɛt, axaṭer lɣaci ttxeẓẓren mliḥ ar lǧiha-agi n ssɛaya, yiwen d acu yesɛa, yiwen d acu yersa, yiwen s wacu d-iruḥ, ur ttkemmilen. Win ixuṣṣen, d arwal i regglen fell-as. Ama lebɣi win ur nesɛi ara, d aqerb ara qerben ɣur-s lɣaci, nekkni, c'est le contraire, win akken ur nesɛi ara, d arwal i regglen fell-as lɣaci. Ula d win ay iruḥen ad d-iqḍu taɣawsa di lḥaǧa, ilaq ad yawi yiwet, ilaq, ma iruḥ yiwen ad d-iqḍu taɣawsa, ilaq ad iruḥ s ṭumubil Range Rover neɣ lḥaǧa, i wakken ad t-id-walin medden yesɛa, i wakken ad s-id-fken leqder. Uɣalen ula d leqder-nni, ilaq ad tili la matière-agi s wacu ad d-ibeggen iman-is yiwen meqqer, yeɛlay, i wakken ad d-iqḍu ccɣel-is. Alors, nekkni ma nebɣi, ilaq mačči akkagi, akkagi ilaq ad nxeddem. Umbeɛd ad ruḥeɣ ɣer usentel-agi wis tlata, lmut, ur ken-ɛniɣ. Qqareɣ-d, alamma lmut ay d-teḥḍer, i neẓra leɛyub i ɣ-teṣṣer. Tagi, yiwen akkagi, ad s-d-isel kan akkagi, ahat ad s-iwɛer ciṭuḥ i usenqed-ines, alamma lmut ay d-teḥḍer, i neẓra leɛyub i ɣ-teṣṣer, ula mi ara truḥeḍ ad twaǧheḍ yiwen, ad twaǧheḍ yiwen, mi ara s-yemmet yiwen, ad s-tiniḍ, ad d-ig Rebbi, ad d-ig Rebbi ṣṣber et tout. Ccɣel ad s-iqqar amek akka i yettarac akka awal-agi, ur nekkni réellement, d ṣṣeḥ, lmut teṣṣer leɛyub. Xaṭer ayen yebɣu yuɣ-aɣ, ayen yebɣu yuɣ-aɣ, imken ahat lukan ad nkemmel, lukan ad nkemmel deg winnat di tudert-nneɣ, ahat yiwen ad yessiweḍ meskin ad s-igzem ufus-is, ahat yiwen ad s-igzem uḍar-is, ahat yiwen ad t-ǧǧen warraw-is, ahat yiwen ad d-yegri deg iberdan, ahat. Donc, mu yessaweḍ ara yiwen akk ar lḥalat am tigi, yemmut akkagi zeddig, teṣṣer-it, effectivement, teṣṣer-it lmut-nni, teṣṣer-as leɛyub-ines. Ad ruḥeɣ ɣer wis sin, deg usentel-agi wis tlata, ddunit win teɛdem, yeḍmeɛ di lǧennet ad yeɣrem. Akka, kra n win ɣ-ixuṣṣen di ddunit, kra n win ɣ-ixuṣṣen di ddunit, neqqar-as, a Sidi Ṛebbi, ad t-naf di laxert, ad t-naf di lǧennet, ncallah, u d ayen akk ara ɣ-yessiwḍen, ncallah, ɣer dinna, ncallah Ṛebbi lɛalamin, ayen i ɣ-ixuṣṣen akk di ddunit, ad t-naf di laxert. Ad nkemmel a Murad a gma. Ad nruḥ ɣer usentel wis tlata, tismin. Tismin, win yusmen di tcebbubt n sslaṭen, yeqqar teččur d iweṭṭen. Xeẓẓer tura s kra n lḥaǧa n wadeg i nusem, netteg-as-id leɛyub. Ma yesɛa yiwen, yesɛa, yefka-as-d Ṛebbi ṛṛezq, ad s-d-nger lɛib, ad s-nini, ṛṛezq-agi yekka-as-id di leḥram, wala d acu s-yeḍran, d timesɛudin yesɛa i t-yessawḍen ar dagi, d rrezq-nni akken i d-yewwi i t-yessawḍen ar wayagi, yebḍa akk d tmeṭṭut-is, neɣ yemmut-as mmi-s, neɣ yegrareb s ṭumubil-ines, neɣ toujours netteg-as-id leɛyub i wayen icebḥen. Netta-nni, ayen i izemren a ɣ-iḍur, ama d win yesɛan, ama d win ur nesɛi ara, yezmer a s-d-iḍru wannect-nni. Wis sin dagi nniɣ-d win yebɣan tadyant ad tɣum, yeffer-itt ɣef taḍsa n leɛmum akked timsal n ddunit. Ma ur tebɣiḍ ara ad k-teqreḥ, axir eǧǧ-itt i yiman-ik. Axaṭer lḥaǧa ma teqreḥ-ik teǧǧiḍ-tt i yiman-ik, d kečč kan ad tt-ittwalin, ahat tikwal maḍi ad tt-tettuḍ, ahat tikwal maḍi ur k-ḥeqqren ara medden yis-s, ṣafi-k ma teǧǧiḍ-tt axir i yiman-ik. Ma slan-tt leɛmum-inek, ma ḍsan fell-as leɛmum, yis ad k-ttḥeqren, yis ad k-id-ttlaqaben, yis ad k-id-smektayen, kul mi ara tili lḥaǧa, ad k-id-smektin s lɛib-nni i tesɛiḍ akkenni, ayen akken ur tessawḍeḍ ara ad tesɛuḍ, ad k-id-smektayen yis, d akemmel ara tkemmleḍ. Mačči d ḥellu ara teḥluḍ. Donc, ayen i teffreḍ n wayen ur nelhi ara fell-ak, yelha-yak. Ad ruḥeɣ ɣer usentel wis xemsa, tagmat. Tagmat, nniɣ-d dagi, ma zzin-ak tuzzya uweṭṭuf, ḥṣu gma-k la d-yeskuṭṭuf. Ulac win izemren ad yettewwet, ma ur d-yezwir ara gma-s ar ɣur-s. Ma ur d-yezwir ara gma-k ar ɣur-k, ur tezmireḍ ara ad tṣewwteḍ. Qqaren-ak, a Sidi Ṛebbi, sdukkel-d aytma, tgeḍ-iyi amḍiq gar-asen. Qqaren-t-id lejdud-nneɣ, nufa-t-id akkagi, d ṣṣeḥ yella wannect-agi, ur nesɛi ara tagmat meḥqur, effectivement, d annect i llan, yimeɛna diɣent, kra n win yettewten, ma ur d-izwar ara gma-s ar ɣur-s, ur yezmir ara, kra n win yettewten s tiyita-nni lɛali, ma ur d-izwar ara gma-s ar ɣur-s, ur t-kkaten ara. Xaṭer akken yebɣu yili, tagmat ilaq ad tettarra win ad iruḥen ar ɣur-k, ilaq ad terr, mačči d ajmaɛ ad t-id-tjemɛ ar ɣur-k. Mi ara k-iwalin yiwen tesɛiḍ tagmat, teǧhed tegmat-inek, ur ttqerriben ara ɣur-k, ur zemren ara ad k-ḥeqren. Mi ma wwḍen-d i wakken ad k-ḥeqren, am wid mi ufan afus di tegmat-nni. Am akken iḍerrun akka tura, ad neṭṭef asentel-agi tura, iḍerrun akka tura di Marikan akked Liran, lukan mačči les bases i d-plasin à droite à gauche tmurt-nni, ur ssawaḍen ara ad sdermen akka tura. D annect-agi i yi-yessawḍen i wakken i xedmeɣ-d akka wagi, wagi d-nniɣ, ma zzin-ak tuzzya uweṭṭuf, ḥṣu gma-k la d-yeskuṭṭuf. Ad ruḥeɣ ɣer wis sin, di tegmat toujours. Axir ma tagmat tunaf, ma thegga-yak-d iɣuraf. Tikwal, axir gma-k ma yeǧǧa-k, axir yeǧǧa-k, yeǧǧa-k axir, ur d-isteqsa ara fell-ak, ur k-iɛawen ara, wala ma d netta i d-yezwaren maḍi i wakken-nni d netta ara k-ixedmen, ara k-iɣzen tasraft ar wanda ara teɣliḍ. Tikwal axir ma yeǧǧa-k, meqqar ad twaliḍ kan amek ara tsellkeḍ iman-ik. Et voilà. Ad ruḥeɣ ɣer wis setta. Ṭṭmeɛ, ṭṭmeɛ, acu i yettilin di daxel n ṭṭmeɛ, xaṭer ṭṭmeɛ-agi yeǧǧa-t-id Sidi Ṛebbi. Win yefkan uraw, yeḍmeɛ deg-k tuǧǧaw. Tikwal ad d-iruḥ yiwen ad k-id-yefk uraw i wakken ad yeḍmeɛ deg-k yiwen wass, i wakken ad s-d-taǧweḍ maḍi, i wakken ad s-d-teqḍuḍ, ad s-d-taǧweḍ. Xaṭer qqaren lejdud-nneɣ zik, ad s-d-taǧweḍ, ad s-d-teččareḍ acwari. Netta ad k-id-yefk uraw, ilaq keččini ad s-d-taǧweḍ, ad s-d-teččareḍ acwari. Ad ruḥeɣ ɣer wis sin. Yeḍmeɛ asfukti, werɛad ihegga arekti. Kul yiwen mi ara yeḍmeɛ i wakken ad yaẓ ar zdat, i wakken ad yerbeḥ, neɣ wakken ad yaẓ ar zdat, ilaq ad iheggi. Ddunit-agi tettwahegga, ilaq ad theggiḍ, ilaq-ak un bagage. Ilaq-ak ad theggiḍ i wakken ad tessiwḍeḍ ad tɣelteḍ. Ma ur theggaḍ ara yis-k, ma ur tewwiḍ ara yid-k aɛwin, ur theggaḍ ara lḥaǧa, ur tezmireḍ ara ad tawḍeḍ ar lmeqsud-inek. Voilà, mi wak, Murad, ad nernu. Waqila tura nruḥ ar tayri. Tayri-agi, ad d-nehḍer daɣen. Tayri, nniɣ-d, anda akken rqiqet tayri, iɣusan rennun tehri. Tayri anda rqiqet, teshel maḍi, teshel maḍi ad truḥ. Tayri, anda akken rqiqet tayri, iɣusan rennun tehri, kul ma anda rqiqet, yeshel maḍi maḍi i wakken, yeshel maḍi maḍi i wakken ad k-truḥ. Ad ruḥeɣ ɣer wis sin di tayri toujours. Tayri tkerres am ulman, tettruḥ am temda n waman. Wa tayri i wakken ad tt-id-tessemɣiḍ, i wakken ad tt-id-tessemɣureḍ, ad tt-tesnerniḍ, ilaq-ak leɛtab aṭas, ama di lǧiha, ma nehḍer-d argaz akked tmeṭṭut, neɣ ma nehḍer-d akked yiwen d yiwet, i wakken ad snernin tayri-nni, ilaq-as lǧehd d ameqqran, ilaq-as tabɣest tameqqrant i wakken ad tt-ssiwḍen, ad snernin di ccan, ad timɣur. Imeɛna, mi ara truḥ, tettruḥ am temda n waman. Il suffit lḥaǧa d tamecṭuḥt, lḥaǧa de rien du tout, tezmer ad tessiweḍ i wakken tayri-nni ad truḥ. Nniɣ-d tayri tkerres am ulman, waḍ ulman amek weɛren i wakken ad ten-teẓḍeḍ et tout, tettruḥ am temda n waman, tamda n waman, il suffit ad s-txedmeḍ kan targa ansi ad truḥ, ad iruḥ kullec. Wis tlata, nniɣ-d tayri di ṭṭelqa ibeṭṭu teggar-d aɛeqqa. Yani, tayri di ṭṭelqa, mi ara tili tayri rqiqet di ṭṭelqa, lḥebb-is imeqqi facilement, i wakken yeshel maḍi maḍi ad d-iger aɛeqqa i wakken ad tfukti. C'est bon. Ad nruḥ ar wis tmanya, uṭṭun wis tmanya, zzwaǧ. Zzwaǧ, ncallah, ad mserbaḥen akk igad izewǧen. Zzwaǧ n tuffra, lɛib di tuṣṣra. Zzwaǧ n tuffra d lɛib di tuṣṣra. Zzwaǧ ilaq ara ad yili di tuffra, xaṭer ma yella di tuffra, sik tella lḥaǧa. Ma tella tuffra di zzwaǧ, ubeɛd lɛib ad d-yenulfu. Ulac dinna lɛib ad d-yenulfu ma yella zzwaǧ di tuffra. Xaṭer ma teffreḍ lḥaǧa am tagi, zzwaǧ d lḥaǧa lɛali, ad myagren sin, ad zedlen ulawen et tout. Ma yella tella tuffra di lḥaǧa-nni, safi kul yiwen d acu n lɛib i yeffer, tôt ou tard, yiwwas ad d-ibin lɛib-nni, yiwwas ad d-ibin lɛib-nni, yiwwas ad teṭṭerḍeq akken qqaren. Zzwaǧ uddari, urfan d abruri. Zzwaǧ uddari-agi, kini tmeṭṭut meskint, aql-aɣ ndura kan, neɣ kini urgaz aql-iyi dduraɣ kan. Imeɛna addari-nni, argaz ara iddari tameṭṭut, neɣ tameṭṭut ara teddari argaz, urfan ttilin-d, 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 ttimɣuren, ttimɣuren, am akken ur bɛid yenwas, ur tḥessiḍ anda ara yassiweḍ lḥaǧa-nni, ṣafi imken ad taweḍ ar beṭṭu. Iɣeblan dagi, nniɣ-d, iɣeblan, naddam iḍac, tilufa geddac. Naddam iḍac, tilufa geddac. Ayɣer yettruḥu naddam, ma ṭuqqent tlufa, automatiquement ad iruḥent tilufa, ad qwent fell-as. Akken kan ara d-ikker yiwen deg winnat, ad t-id-isker uɣbel deg wusu, ad t-id-isker uɣbel, din din kan tilufa-nni ad d-binent. Deg uɣeblan nniɣ-d diɣen, xaṭer tikwal iɣeblan-agi ilaq ad ilin. Xaṭer ma ulac iɣeblan, lɛebd yettaẓ ara ar zdat. Dagi nniɣ-d, win ur nessin, yessen kan tidak yefran. Tidak yefsin. Win ur nessin, yessen kan tidak yefsin. Aṭas i yeqqaren, ah, win ur yesɛi ara iɣeblan, ur yesɛi ara lmacakil, ur yesɛi ara iɣeblan. Netta ur yeɛni ara ɣer lmacakil-nni, xaṭer tikwal lmacakil ilaq ad ten-teɛnuḍ. Ilaq ad ten-teɛnuḍ, iwakken ad ten-tefruḍ. Ilaq ad taẓeḍ ar ɣur-sent, iwakken ad ten-tefruḍ. Ma yella tent-teddarayeḍ kan, anda twalaḍ lmuckil ad s-trewleḍ d arway, d arwal ad s-trewleḍ, ur tettaẓeḍ ara ar zdat. Ulac win izemren ad yaẓ ar zdat, ma yella ur iɛebba ara, ur ɛebbant ara tuyat-is, ma yella ur yerẓi ara aqerruy-is, ulac win izemren ad yaẓ ar zdat. Ṣafi tikwal timsal-agi, tikwal urfan-agi ilaq ad ilin, iɣeblan-agi ilaq ad ilin i wakken ad naẓ ar zdat. Imeṭṭi n tiṭ, imeṭṭi n tiṭ d ineẓman, wid n tasa d icelman. Imeṭṭawen llan akk, d acu ur ɛdilen ara imeṭṭawen. Llan imeṭṭawen n wallen kan, d imeṭṭawen, llan imeṭṭawen n tasa. Imeṭṭawen n tasa, nniɣ-d, d icelman, mačči d aman i d-ttruḥun, d icelman i d-ittekksen daxel n tasa. Ruḥ ɣer usentel wis 10. Win yebɣan aggur d amwanes, yebḍu d wussu-ines. Ur tezmireḍ ara ad tmenniḍ ayen ibeɛden, ayen ilhan, ayen igerrzen, ma ur teṭṭaxreḍ ara deg umkan-nni deg wagi telliḍ akken i keččini. I wakken ad tawḍeḍ ɣer wanda i ilaq ad truḥeḍ, ilaq ad teṭṭixreḍ anda akken i d-truḥeḍ akkenni. Ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ aggur d amwanes, aggur ad tettwaliḍ akkagi, ma teqqimeḍ daxel n wussu-inek, ur tezmireḍ ad twaliḍ. Taxxamt teɣleq, ur tezmireḍ ad twaliḍ. Ilaq ad teffɣeḍ daxel n wussu-inek, ad truḥeḍ ɣer berra, i wakken ad twaliḍ aggur-nni d amwanes, i wakken ad tesɛuḍ. Akk lecɣal n ddunit, c'est ça. Ur tezmireḍ ara ad taẓeḍ ar zdat, ma ur teṭṭaxreḍ ara deg wanda akken telliḍ akkenni. Ṣafi, ilaq ad tqellibeḍ, ilaq ad taẓeḍ ar zdat. Nniɣ-d wayeḍ, win yeččan tamrart yessegray tadmert. Win yeččan tamrart yessegray tadmert, d ayen illan. Kul ḥaǧa wakken ad tawḍeḍ, ilaq-ak ad teččeḍ tamrart, ilaq-ak ad tɛetbeḍ. I wasmi ara tɛetbeḍ, ncallah, asmi ara tɛetbeḍ ɣef lḥaǧa, asmi ara tesɛuḍ des peines ɣef leḥwayeǧ, ass-nni aɣellet-ines d tadmert ara teččeḍ. Tadmert-agi d tadmert n tsekkurt neɣ tadmert n uyaziḍ, tadmert, lḥaǧa yelhan. Donc, ilaq-ak ad tɛetbeḍ, ilaq-ak ad teččeḍ tamrart, i wakken ad tawḍeḍ ad teččeḍ tadmert. Nniɣ-d wayeḍ nniḍen, ur ttaǧǧa tamrayt i d-yettarran ccfawat. Ur ttaǧǧa tamrayt i d-yettaǧǧan ccfawat. Dagi bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq ara ad nettɛici deg wayen iɛeddan. Ayen iɛeddan, il faut le classer, ilaq ad iruḥ, yernu acu ara s-txedmeḍ? Ayen iɛeddan, iɛedda, qqaren-ak akka, ayen iɛeddan, iɛedda. Mais win yettɛicin di le passé, jamais yezmer ad iruḥ ar zdat. Ayen yellan di le passé, il faut le laisser passer, anef-as ad iɛedda. Donc, ilaq keččini ad truḥeḍ ar zdat, ad tettmagareḍ ar zdat, ncallah ad tettmagareḍ ayen yelhan ar zdat-inek. Ad d-rnuɣ kan yiwen d amecṭuḥ, aglim idehhen-it yiles, afus yettazu iɣes. Tagi, am akken tikwal mi ara d-iruḥ ɣur-k yiwen, afus-is ak-yeslufuy, ak-yeslufuy, netta d iɣes-ik ara yerẓ. Donc, nniɣ-d aglim idehhen-it yiles, afus yettazu iɣes. Aglim-ik s yiles-is ak-d-ihedder, ak-d-cebḥen lehdur-is et tout, netta afus-ines d iɣes-ik i yettazu. Ati a Murad, ssawḍeɣ-d ar taggara waqila, ḍemɛeɣ ncallah fessus ɣef lɣaci, ɣef wayen i d-nniɣ akk. Tanemmirt-nwen.